Lumka joko ngai tongai rokno ke joko rangka ke kurani tako ke bokosongo. Kini o gagawo hangke East Oman Police Station Faimani complaint file khainani bagi Faimani. वो कंप्लेंट फाइल लो Complaint file hangkanke je 1 tarik Julai 2026 ko je borang angmani train bisingo khorok kamhanok borang ibumang ang mention khailia borok ilogiwo je go back to China kini northeast burigo je oba haike kok sagari tongmani especially abu kini hawo ongi tongmani abuno ki no khorang ki sanani bari kini o gagaw ma phaika phai kini Kano pay kini ge ushi madam bo black kino kaham response kha ke bo black kino corporate bo khai ka chumbai bo khaka obonga kini investigation plan nang ibagi bo thangnai father bo obonga khai tok nai tamo khai nai tamo bahai ke o kongoram nang ibagi bo ngai tok nai aba hai ka bo investigation plan nai tukari le obonga kini ngai o racism ngo kini যেহেতু চিনি নর্থ ইস্ট অফ ওভারঅল টঙ্গি টঙ্গু নিয়ে দিল্লি ব্যাঙ্গালোর হায়দ্রাবাদ দেরাদুন ইচ এন্ড এভরি কর্নার tongmani bagi nga angwang sukar gelio ba kaisa obongo tinga chini notice ni je problem ngi tongmani especially racism obongo tinga ang gelio ba complaint file khai kabugat gelio complaint file khai mani pore kini ang tupa phai shop kai mani yagulo tupa ba obongo tinga ang complaint file khai ngani phayo and ta ga shakok obongo khana mu chungo we are not 18th century ni tiprasa ga chung 21st century ni tiprasa ga aboni bagi chungkung ngin uklok uslok lat 전 계속 많고 kini parang ki shangai and especially kini berigok no kini berigok ke over haike go back to China Tripura kini ha o gagawo ke chen go back to China Hungary tongo chen o go back to China ke Hungary tongmani obonga chen fiao glak chen ke the last kini obonga investigation claims and justice mania sak chen parang ki shai no thangnai ani sinimon naisha mari da Burma ang hangkanke social service klay tongo and TWF New Wing Sabo ang as a disclosed statutory in the ang samong klay tongo. Hambay.